Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tude wroko, tu 26 fu april, presidenti Chandrikapersad Santokhi instaleri tu wroko-anu, namku Vuurwapencommissie nanga werkgroep Vuurwapenbeleid. Granlanti wani gontori permisi Podarm abi fu gon poti so fasi na papira taki a krin leki kroswenkri fensre grasi, moro srefi 6 ne gi fu 9. Werkgroep kisi a wroko fu seti a stonfutu fu gon a fersi, poti lin gi schietinstructeur di e leri o fa fu no sutu yusrefi bifo yu fasi a gon. Vuurwapencommissie e go luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu, bradi nanga hei, ala den aksi di kon fu kisi Podarm permisi fu abi wan gon. Uitvoeringscapaciteit a no kapasi famiri, nono. Uitvoeringscapaciteit na a powa, a fiksi, a tyori fu meki wan wroko bigin go kba ini a ten nanga a moni di ben poti na ede. Fu meki den lanti kantoro nanga lanti orga kon moro fiksi fu wroko moro soleki fa a fiti, dan granlanti wan programa organisasi. Teki a team, presidenti ensrefi, sei presidenti VP, clusterteam fu ministri, wan skrifman kantoro sekretariaat, wan taskforce, teamleader, den kapten di e go hari pusu den lanti project a sa go. Projectuitvoerder, sma di e gi skin, sori fesi, lasi sribi, trowe sweti, kan kisi wan masel, wan bonus, wan pisi moni fu 5 go miti 8000 SRD extra. Birti sma a no brudu, ma wi e libi leki famiri. A no de tra fasi gi birti kondre. Sranan e si so krin leki dei faya o fa fu opo a libi nanga ekonomia na son oposei Marwina liba Fransei, efu wi Stinga nanga Fransman Cayenne. Bebes ministri Albert Ramdin ferteri o fa di bigifisi Gabriel Serville ben siti Sranan freida tu 22 fu april, a go seki anu nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi, dan difrenti ala sortu fasi ben kruderi fu Stinga wroko makandra, bika wi Sranan nanga Fransei e libi sei anga sei fu tego. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.